האלט מען די משנה דף נ בית עמוד בית, טויס די ווארעם די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי יואל יעקסער לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, עובד כוכבים מבטל עבודת כוכבים שלו ושל חברו, די משנה נ בית עמוד בית, א גוי קען מבטל זיין סיי זיין אייגענע עבודה זרה און סיי זיין חבר'ס עבודה זרה, obviously א גוי. וישראל אין מבטל עבודת כוכבים של עובד כוכבים, א איד קען נישט מבטל זיין א גוי'ס עבודה זרה. מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, זיכער נישט, מה דאך א גוי'ס קען ער נישט קען ער זיכער נישט א איד'ס, דאס איז די ושם בסתר מען באהאלט עס אז מען קען עס נישט מבטל זיין, און אפילו אויב די גוי געבט אים רשות עס צו טון, קען אויך נישט, די פסוק זאגט די איינציגסטע וואס קען מבטל זיין איז דווקא א גוי, א איד קען נישט מבטל זיין. א עבודה כוכבים, א געטשקע פון א איד ווערט בכלל נישט מבוטל, די איינציגסטע זאך וואס מען קען טון איז באגראבן אזוי ווי עס איז, there's nothing you can do that could take אוועק די איסור די טומאה, ס'איז נישט שייך אוועקצונעמען. נאר המבטל עבודת כוכבים מבטל משמשהו, אויב מען שניידט אפ די קאפ קומט אראפ די גאנצע גוף, so אויב מען האט מבטל געווען די עיקר עבודה זרה האסטו automatically אפילו indirectly מבטל געווען די משמש, דארפסט נישט די עקסטרע די שאר ירקות פון די עבודה זרה, דארפסט נישט גיין personally טון, it's automatic, האסט מבטל געווען די main עבודה זרה האסטו מבטל געווען די משמש. ביטול משמשהו, האט מען נאר מבטל געווען לאמיר זאגן די tray פון אונטער די עבודה זרה, די משמש דערפון איז משמשין מותרין ווייל האסט די גוי האט עס מבטל געווען, והיא די עבודה זרה אליינס אסורה עט בלייבן אסור ווייל האסט נישט מבטל געווען די main זאך, די טפל ווערט מבוטל מיט די עיקר, די עיקר ווערט נישט מבוטל ווען די ביסט מבטל די טפל. מתני ליה לרבי שמעון בריה, האט מתני רבי לרבי שמעון בריה, רבי האט געלערנט אין אונזער משנה פאר זיין זון רבי שמעון, און ער האט געזאגט, עובד כוכבים מבטל עבודת כוכבים שלו ושל חברו, א גוי קען מבטל זיין זיין אייגענע עבודה זרה און זיין חבר'ס עבודה זרה. אמר ליה רבי, האט רבי שמעון געזאגט צום טאטן רבי, נאר פאר מען גייט ווייטער, דארף מען רופן א טאטע רבי צו נישט? so די רמ"א גייט אריין אין א שמועס right away, רבי שמעון האט גערופן זיין טאטע רבי און נישט טאטע, ווייל זיין טאטע איז געווען זיין רבי מובהק און אויב מ'איז מחיוב אין כבוד אביו איז זיכער רבי מובהק אפילו מער דארף מען מכבד זיין און ממילא די רבי title איז חשוב'ער מער האט ער דאס גענוצט. אויב אזוי any מענטש וואס לערנט פון זיין טאטע זיין טאטע איז א רבי מובהק דארף אים רופן רבי אבער נישט טאטע. די ש"ך זאגט אבער אז די מנהג צו רופן א טאטע טאטע איז אפילו אנגענומען אפילו ווען ער איז א רבי, און די ראיה פון די גמרא איז נאר ווייל ס'איז נישט קיין ראיה ווייל רבינו הקדוש איז געווען מימות משה רבינו עד רבי זעט מען נישט זאל זיין תורה וגדולה במקום אחד ממילא יו קענט יוז דיס עז א basis צו די הלכה, קענסט רופן א טאטע טאטע בכל אופן זאגט די ש"ך. האט ער געזאגט צום טאטן אמר ליה, האט רבי שמעון געזאגט צו טאטן רבי, שנית לנו, דו האסט אונז געלערנט בילדותך ווען ביסט געווען א יונגערמאן, אז עובד כוכבים מבטל עבודת כוכבים שלו ושל ישראל, די גוי קען מבטל זיין די אייגענע plus א איד'ס, יעצט לערנסטו ער קען נאר מבטל זיין עבודה זרה וואס איז נישט פון א איד, נישט א אידישע, what changed? זאגט די גמרא דישראל מי קא מבטלה, קען דען די גוי מבטל זיין די אידישע עבודה זרה, והא ושם בסתר כתיב, און ממילא זעט מען נישט אין ערגעץ אז מען קען מבטל זיין א אידישע עבודה זרה. אמר רב הלל בריה דרב וואלעס. I'm sorry? די גמרא האקט אריין, דאס איז געווען די מקור, מען קען נישט מבטל זיין קיין אידישע עבודה זרה. עס באהאלטן טוט עס באהאלטן נייט, מען קען עס נישט, א אידישע עבודה זרה קען מען נישט מבטל זיין. so די גמרא האט דא אריינגעהאקט, דישראל מי קא מבטל והא ושם בסתר כתיב, וויאזוי איז שייך אז די גוי זאל עס קענען מבטל זיין? אמר רבי הלל בריה דרב וואלעס, צו די הלכה פון רבי בצעירותו איז לא נצרכה איז נאר געלערנט געווארן מען דארף עס האבן נאר שיש לו בה שותפות ביי א פאל ווען די איד האט שותפות מיט די גוי אין די עבודה זרה און ער קומט אונז לאזן הערן אויף אזא פאל קען די גוי נישט מבטל זיין די חלק פון די איד. so די אנהייב האט מען גערעדט א שותפות'דיגע עבודה זרה פון א איד און א גוי, די גוי קען נישט מבטל זיין די חלק that's owned by א איד. ווען ער איז געווארן עלטער האט ער געזאגט אז even though ער האט שותפות קען ער עס נישט מבטל זיין, אפילו ער האט שותפות קען ער נישט מבטל זיין די חלק פון די איד. פארקערט, אין די אנהייב האט מען געלערנט אז ער קען יא מבטל זיין, צום סוף האט מען געטשעינדזשט ווען ער איז עלטער געווארן האט מען געשמועסט אז ער קען נישט מבטל זיין די איד'ס חלק. נאר בילדותו מאי קסבר וואס יונגעהייט האט ער געהאלטן אז די גוי קען מבטל זיין די חלק וואס באלאנגט פאר די איד, ובזקנותו מאי קסבר what changed וואס וועגן דעם האט ער געהאלטן אז מ'קען נישט מבטל זיין די חלק פון די איד, בילדותו סבר ישראל אדעתא דעובד כוכבים פלח, דער איד ווען ער דינט עבודה זרה איז אויפן חשבון מיט דער גוי, און כיוון דעובד כוכבים מבטל דנפשיה, ווען די גוי צושטערט זיין אייגענע עבודה זרה, דישראל נמי מבטלה automatically גייט ער אויך צושטערן די אידישע, ווייל די איד מאכט א חשבון, אויב ער גלייבט נישט אין זיין יאשקע פאנדראק, איז זיכער אז איך האב נישט וואס צו גלייבן, אויב ער איז דער וואס האט מיך געברענגט דערצו, איז זיכער איך האב נישט וואס צו גלייבן, אויב איז מען שמועסט זיך געווען אינדערהיים. געווען א איד וואס האט זיך נעבעך געשמד'ט און די עולם איז געווען גוט depressed, כ'געדענק נישט ביי וועלכע צדיק, די צדיק איז אריינגעקומען אין בית מדרש געפרעגט וואס שמועסט מען, האט ער געזאגט אז דער איד נעבעך האט זיך האט זיך געשמד'ט, האט ער גלייבסט מיר אויב אויבן באשעפער גלייבט ער נישט, להבדיל בין אלף אלף הבדלות, יאשקע גייט ער זיכער נישט גלייבן, so there's nothing to worry about, סתם איז א דורכגאנג, he'll get back to it, די זעלבע זאך אויב די גוי גלייבט נישט אין זיין אייגענע עבודה זרה איז זיכער אז די איד גייט נישט גלייבן, אבער זקניסו סבי ישראל אדעתא דנפשיה פלח נעבעך ווען די איד ווערט נכשל גלייבט ער אליינס אין די עבודה זרה כי מבטל עובד כוכבים דנפשיה, ווען ער איז די גוי צושטערט עבודה זרה צושטערט ער זיין חלק, אבער די ישראל לא בטל, דער איד'ס חלק קען ער נישט מבטל זיין ממילא בלייבט דער איסור לעולם. איכא דמתני לה אסיפא, ס'דא וואס האבן גענומען די ווערטער פון רבי הלל בריה דרב וואלעס אויף די סיפא פון די משנה, אז ישראל אינו מבטל עבודת כוכבים של עובד כוכבים, א איד האט נישט די power צו צושטערן די עבודה זרה אפילו פון א גוי. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי קען נישט מבטל זיין, א איד קען נישט מבטל זיין א גוי'אישע עבודה זרה. אמר רבי הלל בריה דרב וואלעס אין ג' עמוד א', לא נצרך, איך דארף האבן די פסק פון די משנה אויף א פאל שיש לו בה שותפות ווען די איד האט א שותפות מיט די גוי אין די געטשקע, וקא משמע לן לאזט אונז הערן א חידוש אז ישראל הוא דלא מבטל עבודת אוי דעובד כוכבים, דער איד קען נישט צושטערן זיין די חלק פון די גוי, אבל עובד כוכבים דנפשיה מבטל דער גוי even though ער האט א אידישע שותף זיין אייגענע חלק איז 50 פראצענט קען די גוי יא מבטל זיין. איז דא א דריטע שיטה, איכא דמתני לה אברייתא, ס'דא וואס ברענגען רבי הלל, רבי הלל בריה דרב וואלעס איז ווערטל לגבי א ברייתא, אז רבי שמעון בן מנסיא אומר, עבודת כוכבים של ישראל אין לה בטלה עולמית, א עבודה זרה פון א איד קען מען נישט מבטל זיין. מאי עולמית? מ'האט דא צוגעלייגט א נייע ווארט, וואס איז די עולמית? אויף אייביג? אמר רבי הלל בריה דרב וואלעס לא נצרכה מנפת אבן אלא שיש לו לעובד כוכבים בה שותפות, אז דער גוי האט א שותפות אין די עבודה זרה מיט א איד, וקא משמע לן, ער לאזט מיך הערן א חידוש, דישראל אדעתא דנפשיה פליך, דער איד דינט אויף די אייגענע חשבון על דעת עצמו, ער איז נישט תלוי אין די דעת פון דער גוי, און ממילא דער חלק פון די איד ווערט נישט בטל ווען דער גוי איז מבטל זיין אייגענע חלק, און דער חלק היהודי גייט בלייבן באיסור הנאה אויף אייביג. קומט אויס עבודה זרה פון א איד, אפילו דער חלק פון די שותפות, די 50 פראצענט פון די אידן עבודה זרה, קען מען נישט מבטל זיין, there is no way out. נאך דא אין מאנסי אפאר יאר צוריק, איינע פון די בעל בתישע תורה וגדולה משפחות אין מאנסי, איז געווען א אינגערמאן ארויסגעגאנגען פון די היים און געגאנגען אויפן וועג אין כולל, קומט ארויס זעהט ער ווי די water department, די DEP, ווי זיי רופן עס, whatever, די local water department, שטייט און דרייט זיך דארט ביים שכן, האט ער געוואוסט אז דער שכן מוטשעט זיך מיט געלט, האט ער געטראכט מסתמא האט ער נישט געצאלט און מען לעשט אויס די וואסער, ער איז ווייטער געגאנגען, ער גייט אריין אין כולל, ער זעצט זיך אוועק, און ער הייבט אן מאכן א חשבון הנפש, וואס גייט פאר דא, איך זיץ אין כולל, מען לעשט אויס דארטן די וואסער, ווי קען איך צוקוקן? איז ער צוריק געגאנגען אהיים, און ער פרעגט די חברה, זענט געקומען אויסלעשן די וואסער? זאגן זיי, יא. זאגט ער, איך וועל צאלן. דו ביסט משפחה? זיי זיצן אזוי מיט די ווען, מיט די פיס, ווייסט, איין פיס ארויף, און יא, מיט די phone. ניין, נישט משפחה. ביסט א קרוב? נישט קיין קרוב. וואס דען? זאגט מען, א איד. א איד, א איד העלפט א צווייטן. so דער גוי קומט ארויס, imagine מיט די גאנצע afro, די גאנצע שטריימל, און ער פרעגט אים, ביסט א קרוב? you're not a relative. ביסט not a family member, and you helping him out? האט ער אנגעכאפט די ציילעם, געבט זיי א רייס אראפ, און זאגט, this is not a religion, that's a religion! אזוי האט ער אויסגערופן. now, בדרך אגב זאגט אים by the way, איך באקום אויסלעשן די וואסער ווייל מ'האט געדארפט עפעס fix ן, נישט ווייל ער האט נישט קיין געלט, אבער די קידוש השם was done, איך וויל נישט מ'זאל change ן די מעשה וואס איז געווען, אזוי איז געווען די מעשה, די קידוש השם was done. אבער יעצט לאמיר טראכטן, דער גוי האט צוטרויטן די עבודה זרה יעצט, ער האט צוטרויטן, איז עס, האט ער מבטל געווען די עבודה זרה מיט דעם, or it's just the spur of the moment וואס האט אים אנגעכאפט א joke און אפאר מינוט שפעטער, אזוי ווי די ווייב גייט אים אנשרייען גייט ער צוריק גיין צו יאשקע פאנדראק. וואס? okay, ס'איז א צווייטע. לאמיר זיך גיין מיטן מהלך אז א צלם, אונז האבן געשמועסט די שמועס אז א צלם represents היינט עבודה זרה. לאמיר זאגן מיטן מהלך אז מ'גייט. אלס א איידלקייט לכאורה. זאגט דער קלויזענבורגער רב האט נישט געלאזט פארקויפן קיין שש ערב אין יוניאן סיטי, איינער האט פארקויפט דארט. לכאורה קומט עס פון א איידלקייט נישט פון א הלכה פערספעקטיוו. קען זיין, I don't know. Okay. אויב ער טוט א פעולה, ער פרעגט וויאזוי ארבעט עס א גוי זאל קענען מבטל זיין א צווייטע גוי'ס עבודה זרה, מ'לערנט ארויס פון פסוקים אז אויב מ'טוט א פעולה, מ'רעדט נישט סתם פון מבטל זיין, מ'רעדט פון טון א פעולה, מ'וועט באלד זען ווי אזוי ס'גייט, די נעקסטע משנה גייט exactly יעצט דאס מסביר זיין. זאגט די משנה, כיצד מבטל, וויאזוי איז מען מבטל עבודה זרה, איבעי דזשיבי, וויאזוי גייט דאס? אם קטע ראש אזנו, ער פליקט אראפ א שטיקל פון א אויער, אדער ראש חוטמו, די שפיץ פון די נאז, ראש אצבעו, א שפיץ פון א פינגער, אדער פחתו, he pushed it in with a hammer, אף על פי שלא חיסר, אפילו ער האט נישט אראפגענומען גארנישט, ביטלה האסט עס מיט דעם מבטל געווען. now די שושנים לדוד איז מבאר, each פון די פעלער איז דא א גרעסערע חידוש. נישט נאר ער שניידט אראפ די שפיץ פון די אויער, וואס די שפיץ פון די אויער איז געווען אזוי ווי א סימן פון עבדות, איך קען טון צו דיר וואס איך וויל, מען פליקט אראפ די אויער פון די עבד, דאס איז א סימן פון עבדות. דאס איז א real מעשה ביטול, נאר אפילו מען האט אפגעהאקט די שפיץ פון די נאז, איך ווייס נישט וואס, אויב א אויער איז א סימן פון עבדות. ווייס איך נישט וואס אפפליקן א שטיקל פון די נאז איז, but זעט אויס another level פון פארשעמען, און נישט נאר ווען מ'מאכט קאליע די פנים א מעשה ביטול, נאר אפילו מ'פליקט אפ א שטיקל פון די פינגער which is not so obvious, ס'איז נישט אזא שטארקע פארשעמען, און אפילו נאך א קלענערע חידוש, אפילו מ'האט עס נאר אריינגעקוועטשט, וואס איז ממש like you could punch it out, גיי צו די fender bender shop און מ'וועט עס ארויספושן, מיט דעם אלעם איז עס אויכעט ביטול און ס'איז בטל. און ס'איז מותר בהנאה, ביטול מיינט ס'איז מותר בהנאה. נאר ס'דא וואס זאגן דאס איז נאר ווען די גוי איז געצווינגען מבטל צו זיין די עבודה זרה, דעמאלס פעלט אויס א מעשה בגוף עס צו קענען מבטל זיין, but ווען א ס'כאפט אים אן א התעוררות און ער זאגט ווי דאס איז אלץ שטותים, this whole thing doesn't make sense, איז גענוג אפילו באמירה, און וואס מיילעך האט דא געפרעגט, אפילו במחשבה מ'זאל עס קענען מבטל זיין. אויב ס'איז נישט געצווינגענהייט, געצווינגענהייט קענסטו עס טון, קויפן אותו עד שיאמר רוצה אני won't be enough over here, ווייל דעמאלטס דארפסטו טון א מעשה. אבער אויב ס'איז מרצונו הטוב קען זיין אפילו באמירה בעלמא אויך. רק בפניו אויב ער האט געשפיגן אויף די עבודה זרה, אדער השתין בפניו he relieved himself, גיררה האט געשלעפט אין די mud, זרק בה את הצואה האט עס באווארפן מיט די goods, הרי זו אינה בטילה ווערט עס נישט בטל ווייל אזא סארט פארשעמען, it's spur of the moment ער האט די ווייב האט אים אנגעשריגן ממילא האט ער זיך פארלוירן ער האט זיך אויסגעלאזט אויפן געטשקע, שפך כעסו על עצים ואבנים, אבער להבדיל, אבער eventually גייט ער גלייך צוריק גיין אים צו דינען. אבער מכרה או משכנה, ער האט עס פארקויפט אדער געגעבן אלס א משכון א גאנצע loan, רבי אומר ביטל, רבי זאגט that's enough of a sign פון אז ער ס'איז אים נישט ווערט, it's not real, וחכמים אומרים לא ביטל, ער האט עס נישט צושטערט מיט דעם. רבי האלט, פארקויפן איז א סימן אז he doesn't trust it און עס האט מער נישט קיין פלאץ ביי אים אין הארץ, ווייל טאמער נישט וואלט עס נישט פארקויפט און ממילא גייט עס בטל ווערן. חכמים האלטן אז די מכירה ווייזט נישט אויף דעם נאר ער איז געווען desperate פאר געלט און ממילא האט דער וואס קויפט עס עט שוין דינען ממילא האט ער עס נישט פארשעמט האט זיך נישט אינגאנצן מייאש געווען. אז ס'איז געשטאנען אין די משנה עבודת כוכבים ווערט בטל אפילו אויב די גוי האט עס נאר צוקוועטשט. פרעגט די גמרא כי לא חיסרא אויב ער האט סתם אריינגעפאנטשט די נאז ס'האט גארנישט אראפגענומען במאי ביטלה וואס האט ער דא געטון? זאגט די גמרא אמר רבי זירא ס'רעדט זיך שפחתה בפניו ער האט אריינגעקוועטשט די פנים he basically ruined the whole צורה even though ער האט נישט אראפגענומען but he ruined it, imagine putting your foot into the cement, יא לייגסט אריין א פיס אין נאסע cement האסט גארנישט מחסר געווען אבער you killed it, it's totaled, it's finished, ס'איז there's no way back. רקע בפניו והשלים בפניו איז עס נישט בטל. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען דער דין, איינער טוט א מעשה ביזי א real פארשעמען דער געטשקע, ס'איז נישט קיין ביטול. אמר חזקיה דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק והיה כי ירעב, דער גוי גייט אנכאפען א הונגער, והתקצף, ער גייט זיך אויפרעגן, וקילל במלכו ער גייט שעלטן זיין קעניג ובאלהיו און זיין געטשקע, ופנה למעלה ער גייט זיך אויסדרייען צום אייבערשטן, סתם קומט נישט דא אריין אבער בדרך אגב, חס ושלום איינער האט א שווערע מינוט, ס'לוינט זיך צו זיין איד פשוט פאר די benefits, פון חברים ביז הצלה, ביז ביקור חולים ביז שוין תומכי שבת, whatever it should be, דער גוי ס'גייט אים נישט אביסל גוט, ער איז הונגעריג, וואס טוט ער? he dumps his געטשקע, ס'לוינט זיך צו בלייבן א איד מיט אלע פיטשעווקעס, מיט אלע benefits, נאר אונז האבן און וואס מער חסידיש האסטו מער benefits. כתיב בתריה שטייט ווייטער א פסוק ואל ארץ יביט, ער גייט קוקן צוריק, והנה צרה וחשכה וגומר, ער גייט צוריק גיין צו די עבודה זרה, ס'גייט אים ווערן צוריק פינסטער, ער גייט זיך בארואיגן, and he's gonna make a U-turn right back to the געטשקע. לערנט מען ארויס פון דעם, דאף על גב דקילל מלכא ואלהיו, אפילו ער האט געשאלטן זיין געטשקע, געשאלטן זיין גאט, ופנה למעלה, האט זיך אויסגעדרייט צום באשעפער, it's only temporary, נאכדעם אל ארץ יביט גייט ער צוריק גיין צוריק אין דר'ערד אריין, צוריק צו די עבודה זרה. שטייט אין די משנה, מכרה, אויב דער גוי האט פארקויפט זיין עבודה זרה, או משכנה האט עס פארמשכנ'ט פאר א מלווה, רבי אומר ביטל, רבי זאגט דאס אליינס איז א ביטול, די חכמים זאגן נע דאס איז נישט קיין ביטול. זעירא אמר רבי יוחנן, ורב ירמי' בר אבא אמר רב, חד אמר איינער זאגט מחלוקת, די מחלוקת צווישן רבי און די חכמים איז נאר בצורף עובד כוכבים אויב ער האט פארקויפט אדער פארמשכן געווען פאר א smith א גוי א שמיד א professional וואס גייט טון עפעס מיט דעם, אבל בצורף ישראל ווען ער האט פארקויפט פאר א איד אדער פארמשכנט פאר א איד א אידישע שמיד, דברי הכל איז יעדע איינער מודה סיי רבי סיי די חכמים אז ביטול מיט דעם האט ער עס מבטל געווען האט אראפגענומען די סטאטוס פון די עבודה זרה, היות זיי ווייסן די איד גייט עס אריינלייגן אין די עס גייט עס צושמעלצן right away ער גייט מאכן א מנורה דערפון, אויב אזוי that alone is considered ביטול, וכדומה בצורף ישראל מחלוקת אפילו ביי א איד איז אויך די מחלוקת די חכמים האלטן אפילו ביי א צורף ישראל ער טראכט די איד גייט עס נישט פארברענען און עס גייט בלייבן ביי אים פאר עבודה זרה. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט לויט די צווייטע וועג. בצורף ישראל מחלוקת, דעמאלס איז די מחלוקת צווישן רבי און די רבנן, אבל בצורף עובד כוכבים, דברי הכל גייט יעדע איינער מודה זיין אז לא ביטל, אז ס'איז נישט קיין ביטול, האסט נישט פארשעמט מיט דעם די עבודה זרה, או דילמא אדער קען זיין בין בזה סיי ביי א איד און בין בזה סיי ביי א גוי, מחלוקת וועט אויך זיין די מחלוקת. אין other words, לויט די ערשטע וועג, ביי א צורף ישראל האסטו זיכער מבטל געווען לכולי עלמא, די מחלוקת איז נאר ביי א צורף א גוי, לויט די צווייטע וועג ביי א צורף ישראל איז זיכער די מחלוקת, די שאלה איז אויב ביי א צורף נכרי איז אויך די מחלוקת אדער נישט. זאגט די גמרא תא שמע איך וועל דיר ברענגען א תשובה צו דיין שאלה, דאמר רבי, רבי האט געזאגט, נראין דברי, ס'געפעלט מיך מיין שיטה אז די גוי האט עס מבטל געווען כשמכרה ווען די בעל הבית האט עס פארקויפט לחבלה צו מחבל זיין צו צוברעכן, דעמאלטס געפעלט מיך מיין הלכה אז, I'm sorry? He's gonna ruin it, he's gonna shred it, ער גייט שמעלצן, scrap, correct, ודברי חברו אז ס'גייט נישט ווערן בטל שמכרה לעובדה אז ער האט עס פארקויפט פאר איינער וואס גייט עס דינען. מאי לחבלה און מאי לעובדה, אילימא וועסטו וועלן זאגן לחבלה מיינט לחבלה ממש עס פארקויפט מיטן תנאי אז מ'גייט עס צוברעכן, און לעובדה גייט מיינען לעובדה ממש אז דער קויפער גייט עס ממש קויפן אין ג' עמוד א' מיטן דעמאלט, דעמאלס מאי טעמא דמאן דאמר ביטול, פארוואס זאל דער וואס האלטן ביי די לעצטע פאל ווען ער האט עס פארקויפט צו דינען, פארוואס זאל עס די ביטול זיין א גוטע ביטול, אויב יענער גייט עס ווייטער דינען, why is that considered ביטול? און מאי טעמא דמאן דאמר לא ביטול ביי די ערשטע פאל ווען ער האט עס געטון צו שמעלצן, פארוואס זאל עס נישט בטל ווערן? ווייל אויב ער גייט עס שמעלצן וואלט זיכער געדארפט זיין considered א ביטול. אויב האט מפרש געזאגט אז איך גיי עס shred ן, איך גיי עס אריינלייגן אין די קאלעך אויוון, איז קלאר ער trust נישט דער געטשקע, און ער געט עס אים anyway, האט עס לכאורה מבטל געווען. פארקערט אויב ער זאגט ער גייט עס זיכער דינען, לכאורה האט ער עס נישט מבטל געווען. אלא לאו גיי איך מוזן לערנען לחבלה מיינט למי שעתיד לחבלה, ומני, ווער איז דער מענטש, ווער איז דער candidate וואס מסתמא גייט עס שמעלצן, נישט יעצט, just eventually ווען ער גייט האבן צייט דערצו, דאס איז צורף ישראל א אידישע שמעלצער, לעובדה מיינט למי שעתיד לעובדה, דער וואס גייט עס eventually דינען, ומני ווער איז דאס, צורף עובד כוכבים, ושמע מינה זעסטו פון דעם, בין בזה, סיי ביי צורף ישראל, און בין בזה, סיי ביי צורף א גוי, מחלוקת איז לכאורה די מחלוקת. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל איך קען דיר לערנען פשט אין די ברייתא אזוי ווי די ערשטע וועג אז רבי און די חכמים קריגן זיך נאר אריין ווען מען פארקויפט עס פאר א גוי. והכי קאמר, אזוי האט רבי געזאגט, והכי קאמר, אזוי האט די ברייתא געזאגט, אמר רבי, נראין דברי, נישט מאי חבריי, אנדערש ווי אזוי מיינע חברים האבן געזאגט, נאר נראין דברי, מיין שיטה איז געפאלן, scored points, לחבריי, מיינע חברים האבן מודה געווען צו מיין שיטה, כשמכרה לחבלה ווען ער האט עס פארקויפט צו חרוב צו מאכן, ומני ווער דאס צורף ישראל, שאף חברו לא נחלקו עלי, אפילו מיינע חברים האבן זיך מער נישט געקריגט אויף מיר, אלא כשמכרה לעובדה דווקא ווען מ'האט עס פארקויפט פאר א גוי וואס גייט עס דינען, אבל לחבלה, אויב דו פארקויפסט עס פאר א איד וואס מסתם גייט ער שמעלצן, מודה לי האבן זיי מודה געווען, so what changed איז, אין די הוה אמינא האט מען מפרש געווען נראין דברי מיינט ס'דא א מחלוקת, און מיין שיטה געפעלט מיך מער, מיין שיטה looks to me like the better of the two. און די מסקנא נראין דברי מיינט מיין שיטה אז ביטול וועט העלפן ווען מ'פארקויפט עס פאר א איד, האבן די חכמים מודה געווען און יעצט קריגן זיי זיך מער נישט אויף די שיטה. מיתיבי האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה פון די ברייתא און פרעגט א קשיא, הלוקח גריטאות מן העובדי כוכבים, איינער קויפט אזעלכע scrap metals, צובראכענע שטיקלעך metal, לאמיר זאגן אפילו טייערע metals, ומצא בהן עבודת כוכבים, צווישן דארטן טרעפט ער דארטן עפעס א צלם, איז אם עד של אה, לאמיר זאגן א געטשקע, I'm sorry, נישט קיין צלם, ס'האט געשמועסט א צלם איז א שאלה, נישט קיין צלם, א real געטשקע, איז אם עד שלא נתן מעות משך, אויב ער האט געמאכט משיכה מיטן חשבון צו קויפן, פאר ער האט געגעבן די געלט, יחזיר קען ער נאך חרטה האבן, די איד האט עס נאכנישט געקויפט, since he did the transaction didn't go into effect, קען ער נאך ארויס back ן, און די גוי קען עס מבטל זיין, און נאכדעם קען עס די איד קויפן, ווייל איינמאל די איד קויפט עס, קען מען שוין מער נישט מבטל זיין. now די איד האט עס נישט געקויפט, even האט שוין געמאכט משיכה ווייל ס'איז א מקח טעות, ער האט נאכנישט געצאלט, ער האט נישט געוואוסט בשעת מעשה אז ס'איז דאך דא עבודה זרה ממילא קען מען עס נאך פאררעכטן. משנתן מעות, אויב ער האט שוין געגעבן די געלט משך און יעצט האט ער געמאכט די משיכה, יוליך לים המלח זאל עס ארייננעמען צום ים המלח און דארטן אריינווארפן there's nothing you can do. די איד קען עס שוין נישט צוריקגעבן צו די גוי ווייל אפילו ער גייט עס מבטל זיין איז ער מבטל די איד'ס געטשקע, די איד'ס געטשקע קען מען שוין נישט מבטל זיין. now even though ס'איז דא א מקח טעות מעיקר הדין וואלט די מקח געדארפט זיין בטל, חכמים האבן עס גע'אסר'ט צוריקצוגעבן איינמאל ער האט געגעבן געלט, פארוואס? ווייל די ביי די פאל ווען די איד האט שוין געגעבן געלט, צוריקגעבן איז like a new transaction, basically די איד פארקויפט עס יעצט פאר די גוי, ער געבט צוריק די געטשקע, ער נעמט צוריק די געלט, it's looks like אזוי ווי די איד טוט ווייטער ביזנעס, we don't want that. And the fact that it's גריטאות or גריטאות? גריטאות, it's already scrapped. He bought it in bulk, ס'איז א ירושה, א estate, איך ווייס ס'מוז נישט זיין צו פארשעמט, ס'מוז נישט זיין פארשעמט, ער קויפט א estate doesn't mean דווקא אז ס'איז פארשעמט, ס'איז א אלטע גוי איז געשטארבן און האט necklaces פון זיין זיידע נאך, טשאטשקעס אדער estates, נו אזוי גייט עס, מ'קויפט, מ'קען טרעפן גרויסע מציאות ביי estates. איז אי אמרת בשלמא אויב דו גייסט זאגן די לעצטע הלכה אז בצורף ישראל מחלוקת אז מ'דינגט זיך אריין ווען די שמעלצער איז א איד, הא מני וועל איך זאגן ווי וועם גייט די ברייתא רבנן היא, ס'גייט אזוי ווי די רבנן אזוי ווי די לעצטע וועג אז אפילו ווען די איד פארקויפט עס ווערט עס נישט בטל. אבער אלא אי אמרת בצורף עובד כוכבים מחלוקת, די מחלוקת איז ביי א גוי ווען די שמעלצער איז א גוי, אבל בצורף ישראל אויב די שמעלצער איז א איד, דברי הכל ביטול איז יעדע איינער מודה אז די גוי האט עס מבטל געווען ווייל ער ווייסט וואס גייט געשען מיט די goods, הא מני ווי וועם גייט גיין די ברייתא? פארוואס די איד וואס קויפט עס איז מחיוב עס ארויסצואווארפן, די פאקט אז עס פארקויפט צו די איד האט די גוי עס שוין מבטל געווען זאל עס זיין מותר. זאגט די גמרא שאני התם, דארט איז אנדערש ווייל דאדעתא דגריטאה זבין, די בעל הבית האט עס פארקויפט על שם scrap אזוי ווי שי האט געשריגן, אדעתא דעבודת כוכבים לא זבין, האט עס נישט פארקויפט מיטן חשבון זאל עס דינען, ממילא איז נישט דא קיין ביטול, די fact that he's selling it is not proof אז ער גלייבט נישט, ער פארקויפט עס ווייל ער איז desperate פאר געלט, ממילא he gets rid of it, ווען ער פארקויפט עס וויסענדיג אז דא איז א געטשקע קענסטו זאגן ביטול, אויב ער האט נישט געוויסט וואס ליגט דא איז נישט קיין ראיה ס'דא ביטול, ער האט עס פארקויפט based on weight, אן טראכטן וואס טוט זיך אינעווייניג ממילא האט עס נישט מבטל געווען ווייל ס'איז ממש אויסגעמישט דארטן. אבער מ'זעט דא מ'איז מקבל עפעס און ער ווייסט נישט וואס איז דארטן, even though ער האט געמאכט א קנין, האט ער עס נישט קונה געווען אלס א מקח טעות. אין די ספר פון רבי אברהם גאנאכאווסקי ברענגט ער, איינער האט געפרעגט, ער האט מקבל געווען געלט, פאלשע געלט, וויאזוי רופט מען עס, counterfeit, counterfeit money, און ער האט באקומען א return פון איינער פון די עפעס א געשעפט וואס ער האט געוואוסט יענער איז נישט צו ערליך, ער האט געפילט ס'איז פאלש, ער האט געוואלט צוריק גיין צוריק change ן צו באקומען גוטע געלטער, די שאלה איז געווען, איז יעצט דא לפני עיוור מיט דעם? דער מענטש גייט נישט קענען ביישטיין די נסיון, ער גייט עס שיקן ווייטער. קען ער עס צוריק געבן אדער נישט? קען ער עס return ען צו דער וואס האט עס אים געגעבן אדער נישט? ס'האט געפרעגט פון א פוסק אין בני ברק געהייסן ר' פנחס שרייבער, איך מיין ער געווען ר' ניסן קרעליצער'ס בית דין, און יענער האט געזאגט, דער ר' פנחס האט געזאגט אז פון דער גמרא זעט מען אז היות ס'איז געווען א מקח טעות האט ער עס קיינמאל נישט קונה געווען, אויב אזוי it's not the buyer's געלט, אויב אזוי קען ער עס צוריק געבן, ער געבט עס פשוט צוריק צו די אלטע בעל הבית. אזוי האט די איד איבערדערציילט פאר רבי אברהם גענעכאווסקי, זאגט אים רבי אברהם אז I don't feel comfortable מיט דאס, פארוואס? ווייל קען זיין די מעשה פון די געלט איז אביסל אנדערש, ווייל דא שייך עס מסתבר דער store owner האט נישט אליינס געדרוקט די געלט, ער האט מסתמא באקומען די געלט פון איינער אנדערש און ער אליינס האט נישט געוואוסט אז ס'איז פאלשע געלט, קומט אויס דער store owner האט עס קיינמאל נישט קונה געווען. יעצט ווען דו גייסט צוריק גיין און אים צוריק געבן די טרייפענע געלט, גייט ער עס קונה זיין. ער ווייסט יעצט ס'איז טרייפענע געלט, ער גייט נישט קענען ביישטיין די נסיון, ער גייט צוריק אריינרוקן אין circulation, קומט אויס ביסט אים ממש מכשיל מיט א יבול לסיטן מכשול, you have a problem, וואס מען זאל טון, רייך עס אראפ פון מעשר געלט, whatever you wanna do, figure out a way וויאזוי, וואס די most you could do from it, but נישט צוריק געבן צו א איד וואס איז עלול עס אריינצולייגן צוריק אין circulation. תנו רבנן, מ'לערנט אין א ברייתא, א גוי האט געבארגט געלט, לוה עליה, ער האט געבארגט געלט against די עבודה זרה, ער האט עס געגעבן פאר א משכון, צו א מלווה ישראל, צו א מלווה א גוי, whatever it is. או שנפלו עליו מפולת, ס'איז אראפגעפאלן א earthquake, א בילדינג איז צוזאמגעפאלן, ס'איז איינגעווען אין טערקי א שיינע earthquake, און ער זארגט זיך נישט עס ארויסצונעמען פון אונטער דעם, he is calm with it laying over there. או שגנבוה ליסטים, רויבערס האבן עס גע'גנב'עט און ער רופט נישט קיין פאליס, ער מאכט נישט קיין police report, דער רויבער האט עס גענומען, ער איז גוט דערמיט. או שהניחוה הבעלים והלכו למדינת הים, זיי move ן אריבער קיין ארובה, זיי לאזן איבער די געטשקע אין די front lawn. אם עתידין לחזור כמלחמת יהושע, אויב זיי גייען נאך צוריקקומען, דער גוי, דער owner גייט נאך צוריקקומען אזוי ווי ביי די מלחמה פון יהושע, מען וועט באלד זען וואס דאס מיינט, אינה בטילה, ווערט עס נישט בטל. די עבודה זרה וואס די גוים האבן איבערגעלאזט איז, טאמער ס'איז מרצון, ס'איז א full fledged ייאוש לאמיר עס רופן, זיי פלאנען נישט צוריקקומען, דעמאלס איז די נאמען פון עבודה זרה פליעט אוועק און אלעס גייט זיין מותר. now אויב ער האט עס געלאזט דארט מרצון ער פלאנט צוריקקומען האט ער עס נישט מבטל געווען. אויב זיי קומען נאך צוריק איז נאך אלץ דנתנו ליה האט ער עס בכלל נישט פארשעמט די פאקט אז ער לאזט עס אינדרויסן ער גייט פאר די זומער גייט ער צו א צווייטע פלאץ איז א proof that he gave up on it. זאגט די גמרא איצטריך איך דארף האבן אלע פיר פעלער. דאי תנא לוה עליה אויב איך וואלט נאר געלערנט די פאל ווי ער האט עס גענוצט אלץ א משכון איז מדלא זבין ווייל since ער האט עס נישט פארקויפט לא בטלה ער קלערט ער גייט עס נאך צוריק באקומען ער וועט האבן אביסל הרווחה עס וועט קומען מאנטאג ער וועט האבן עס וועט זיין פרייטאג ער וועט האבן אפאר איבריגע דאלער ער וועט עס גיין אויסלייזן. אבל נפלו עליה מפולת ווען ס'פאלט א earthquake מדלא קא מפנה לה ער רופט אפילו נישט זיין חבר זאל אים צוהעלפן אוועקצורוקן די ציגל, אימא בבטילה בטלה קען זיין אז ער האט עס מבטל געווען און ממילא זאל עס זיין מותר, צריכה ממילא מוזט האבן די פאל אז ס'ווערט נישט בטל אפילו ביי די מפולת. ואי תנא נפלו עליה מפולת, ווען איך וואלט נאר געלערנט די פאל פון מפולת, נישט די פאל פון ליסטים, וואלט איך געזאגט משום דסבר הא מנחת, און למעשה it's on my property, די בילדינג איז איינגעפאלן, כל אימת דבעינא לה, שקלינא לה, ס'וועט זיין א שיינע weather, ס'וועט זיין אין די זונטאג, וועל איך גיין, כ'וועל רופן מיין זון, מ'וועט מיך צוהעלפן, מ'וועט עס ארויסנעמען, מילא האט עס נישט מבטל געווען. אבל גנבוה ליסטים, ווען מ'דילט מיט רויבערס, מדלא קא מהדר אבת רג, היות ער רופט נישט קיין פאליס, ער מאכט נישט קיין police report, איז זיכער בטילה בטלה האט עס מבטל געווען. אזוי וואלט איך געוואלט מיינען, צריכא דארף די תנא לאזן הערן אז ניין, אפילו ווען מ'האט עס גע'גנב'עט איז ער עס נישט מבטל געווען. ואי תנא גנבוה ליסטים, אויב איך וואלט נאר געלערנט גנבוה ליסטים און נישט די פערדע פאל ווען מ'איז געגאנגען אין מדינת הים, וואלט איך געזאגט, משום דסבר ווייל דער גוי טראכט אי עובד כוכבים שקל לה, ממה נפשך, אויב א גוי גייט עס נעמען, מיפלח פלח לה גייט ער זיך בוקן דערצו. אי ישראל שקלה, אויב א איד גייט עס נעמען וואס גייט א איד טון מיט עס? איידי דמי יקרין היות עס איז ווערט אסאך געלט, מזבין לה, א איד גייט עס נישט קויפן, גייט עס פארקויפן לעובד כוכבים אי פלח לה, so ממילא it's gonna stay in service, א גוי וועט עס שוין נוצן. אבל הנחיהו הבעלים והולכים למדינת הים, ווען א גוי גייט און ער גייט אין מדינת הים, מידי לא שקלי בהדייהו, היות ער לאזט אים איבער דארטן אינדרויסן, בטולי בטלוהו האט ער זיכער מבטל געווען, אזוי וואלט איך געטראכט, צריכא לאזט מיך די ברייתא די תנא לאזן הערן אז ער איז נישט מבטל ביי די אלע פעלער האט ער עס נישט מבטל געווען די איסור איז still אין effect. געשטאנען אין די ברייתא, אם עתידין לחזור אז זיי פלאנען נאך צוריקצוקומען, כמלחמת יהושע אינה בטילה, אזוי די מלחמה פון יהושע. פרעגט די גמרא מידי מלחמת יהושע מהר דהדר it sounds as if די מלחמה פון יהושע was temporary ס'גייט צוריקקומען. זייט ווען איז זענען קיינמאל נישט צוריקגעקומען מ'האט אויסגעווישט די גוים דעמאלס they never came back. זאגט די גמרא הכי קאמר, אם עתידין לחזור, אויב זיי פלאנען צוריקצוקומען און צוריקנעמען די עבודה זרה איז די הלכה הרי היא כמלחמת יהושע, די עבודה זרה איז אסור אזוי ווי ביי מלחמת יהושע וואס מען האט דעמאלס אפגעווישט די עבודה זרה פון די גוים פון די אמוריים, ואין לה בטילה ס'גייט נישט העלפן, דאס הייסט אויב זיי גייען יא צוריקקומען גייט די עבודה זרה ווייטער זיין אסור אזוי ווי עבודה זרה בימי יהושע וואס די איסור איז געבליבן, מען האט עס געדארפט אויסרייסן חרוב מאכן ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר. פרעגט די גמרא ולמה לי למיתליה במלחמת יהושע, פארוואס דארף ער עס connect ן צו יהושע? ער קען סתם אזוי זאגן ביי די עבודה זרה ביי די פעלער ווערט נישט בטל, וואס האט עס מיט יהושע צו טון? זאגט די גמרא מילתא ואגב אורחא קא משמע לן נתן לאזט זען אזוי בדרך אגב, די הלכה איז כי הא דאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב האט געזאגט ישראל שזקף לבינה להשתחוות לה, ער איז געגאנגען אין די מקווה ער גייט זיך בוקן צו עבודה זרה, but he didn't have a chance yet, ער האט אויפגעשטעלט די stage, ער האט אויפגעשטעלט די ציגל, דאס גייט זיין די עבודה זרה. אינצווישן, ובא עובד כוכבים והשתחוה לה, דער גוי איז געקומען ער האט זיך יא געבוקט דערצו, אסרה, האט דער גוי עס גע'אסר'ט, even though ס'איז נישט זיין געטשקע, וויאזוי קען ער עס אסר'ן, היות דער איד האט געמאכט א הכנה, איז עס גענוג אז דער גוי האט עס געטון, ער איז happy דערמיט און ממילא איז די איסור חל. מנלן דאסרה, וואס איז די מקור אז די ציגל גייט ווערן אסור? אמר רבי אלעזר, כתחילה של ארץ ישראל, אזוי ווי מ'לערנט ארויס ווען די אידן זענען אריין אין ארץ ישראל, דאמר רחמנא, די תורה האט געזאגט פאר מ'איז אריינגעגאנגען, ואשריהם תשרפון באש, מ'זאל אויסרייסן די ביימער פארברענען עס right away. נאר פארוואס האט די תורה געזאגט מ'דארף עס פארברענען? פארוואס איז עס נישט מותר בהנאה? מכדי, לאמיר זען. ירושה היא להם, די ארץ ישראל איז א ירושה מאבותיהם, די אייבערשטער האט געזאגט פאר אברהם אבינו, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה לזרעך עד עולם, ס'באלאנגט פאר די איד, ס'גייט בלייבן ביי די איד, ס'איז די איד'ס property, און ס'איז מחובר לקרקע, אויב אזוי ס'באלאנגט פאר אברהם אבינו און זיינע קינדער, קומט אויס ס'איז די איד'ס property, וויאזוי האט עס געקענט די גוי געקענט אסר'ן? ואין אדם אוסר דבר שאינו שלו, פארוואס זענען די אשרות אסור? ואי משום הנך דמאי יקרב עס וועלן זאגן ס'איז וועגן די אשרות וואס זענען געווען פאר מ'האט געגעבן ארץ ישראל פאר די אידן פאר אברהם אבינו, בביטולא בעלמא סגי להו, אויב אזוי איז גענוג מיט ביטול אליינס אז ס'זאל ווערן מותר, פארוואס זאל עס בלייבן אסור אלעמאל? אלא נאר וואס דען, די אשרות זענען אסור, מדפלחו ישראל לעגל, היות די אידן האבן זיך געבוקט צו די עגל אין די מדבר, גלו אדעתייהו האבן זיי געוויזן מיט דעם, דניחא להו בעבודת כוכבים נעבעך, ס'גייט זיי נישט אן אזוי ווייט עבודה זרה, they're pretty happy with it. וכי אתו עובדי כוכבים ווען די גוי קומט און ער דינט דארטן זיינע ביימער, שליחותא דידהו עבדי, טוען זיי ממש די שליחות פון די אידן, נישט ממש שליחות אדער כעין שליחות, ווייל עס איז אין שליחות לנכרי, אבער גענוג אז ס'זאל ווערן אסור וועגן דעם. אויב אזוי, הכא נמי, די זעלבע זאך דא, ישראל שזקף לבינה, דער איד וואס האט אוועקגעשטעלט א ציגל זיך צו בוקן אויף דעם, גלגלי דעתיה דניחא ליה בעבודת כוכבים, ווייזט ער אז ער איז okay דערמיט, מיט עבודה זרה וכי אתו עובדי כוכבים ופליך לה, ווען דער גוי קומט און בוקט זיך צו דער ציגל, שליחותא דידהו קעביד טוט ער עס פאר די אידן ממילא איז עס אסור און ס'גייט מער נישט העלפן קיין ביטול ווייל למעשה איז די איד'ס עבודה זרה, even though דער גוי האט זיך געבוקט דערצו אבער ס'באלאנגט פאר די איד ממילא גייט נישט זיין קיין היתר, ס'וועט בלייבן אסור בהנאה. פרעגט די גמרא פארוואס זאגסטו ווייל מ'האט געדינט א עגל across the board any געטשקעס זענען זיי צופרידן? ודילמא בעגל הוא דניחא להו קען זיין דווקא ביי די עגל זענען זיי צופרידן, במיני אחרינא לא but ביי אנדערע געטשקעס נישט, אויב אזוי ווען דער גוי בוקט זיך צו די געטשקע וואלט עס נישט געדארפט זיין אסור. אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די עגל דארטן מ'האט דארט אויסגערופן וועגן די חוטאים איידער זיי האבן געזאגט אלה אלהיך ישראל ס'איז א לשון רבים זיי האבן אויסגערופן אלהיך א לשון רבים מלמד שהאיוו לאלהות הרבה זיי האבן געוואלט אסאך געטשקעס ממילא any סארט עבודה זרה איז אסור. פרעגט די גמרא, איינער אפשר זאגט כל דבהדי עגל נצטרו אלע אשרות וואס זענען דעמאלטס געווען איינגעפלאנצן זענען טאקע אסור אבער מכאן ואילך אלע וואס זענען ארויסגעוואקסן אין די ערד שפעטער נשתרו זאלן זיין מותר דו זעסט סך הכל אז דעמאלטס האבן זיי געהאט א שוואכקייט פאר עבודה זרה, אבער קען זיין שפעטער איינמאל זיי האבן תשובה געטון, anything that planted out זאל נישט זיין אסור, זאגט די גמרא מאן מוכח, מ'קען דאך נישט וויסן, אויב מ'קען נישט וויסן וועלכע איז פון פריער וועלכע איז פון שפעטער ממילא דארף מען אסר'ן אלע אשרה בוימס. די שם משמואל ברענגט א מדרש, די גוים האבן געהערט אז די אידן קומען קיין ארץ ישראל, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן געציטערט, זיי האבן נישט געקענט פארגינען, זיי האבן געוואוסט זיי גייען פארטריבן ווערן, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן פארברענט אלע פעלדער, אלע הייזער, אלע ביימער, אזוי ווי די tenants היינט ווען מען פארט, זיי ווייסן די marshal קומט מארגן צו evict ן, גיסט מען אריין צעמענט אין בית הכסא, יא, די last licks, די לעצטע נקמה, די landlord, זענען געגאנגען, זיי האבן אלעס חרוב געמאכט. שפעטער די אידן זענען נכשל געווארן מיט די מרגלים, האבן זיי געזאגט, אה, די אידן קומען נישט. so they had hopes again, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן איבערגעפלאנצט גאנץ ארץ ישראל, אויפגעבויט גאנץ ארץ ישראל, אז ס'זאל זיין גרייט פאר די אידן. קומט אויס די גאנצע 40 יאר, זאגט דער שם משמואל, איז געווען א טובה פאר די אידן, זיי זאלן אנקומען צו פרישע real estate, ווער דארף האבן אלטע real estate פון 500 יאר צוריק? ניין, ס'זאל זיין פרישע הייזער מיט גוטע circulation, גוטע air conditioning systems, און ממילא איז געווען א טובה פאר כלל ישראל. די הייליגע משנה. עבודת כוכבים שנחיו עובדיו. I'm sorry? Don't be sorry. So, ס'איז נישט גענוג, מען דארף האבן proof. ס'איז נישט גענוג, ער פרעגט אז ביי די פיר examples וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט די ברייתא, פארוואס איז נישט, פארוואס זאל נישטא די סברה אז דער גוי זעט אז ס'האט אים נישט געקענט העלפן, didn't save him, that's not gonna help him. כ'מיין, מ'זאגט נישט, ביי א איד זאגט מען, try ט מען צו טרעפן וואס מער מ'קען אז ס'זאל זיין לטובה אז ער האט נישט געמיינט, ביי די גוי, די default איז אז מסתמא האט ער יא געוואלט עבודה זרה, נישט אז ס'גייט אים נישט אן. און file ט א police report קומט עס נישט צוריק? Okay, כ'וועל פרעגן דעם רעבן. פרעג איך, פרעגט למעשה פארוואס איז נישט proof אז אז מ'האט זיך גע'גנב'עט און he didn't do anything, that should be the strongest ביטול. Okay, עבודת כוכבים שהניחוה עובדיה, אויב דער גוי האט איבערגעלאזט זיין עבודה זרה און ער פלאנט נישט צוריקצוקומען, בשעת שלום, אויב ס'איז א רואיגע צייט, מותרת איז עס מותר. In other words, זיי זענען ארויסגעגאנגען רואיגערהייט, זיי האבן עס נישט מיטגענומען, that means they're disconnected פון די עבודה זרה, זיי האבן עס מבטל געווען, ער לאזט עס איבער, ס'איז בטל all the way, איך מיין דאס איז וואס דו זאגסט יעצט. אבער בשעת מלחמה, בשעת המלחמה אסור איז עס אסור ווייל די פאקט מ'האט עס איבערגעלאזט איז not proof that he gave up on it. במיתאות של מלכים, די stages וואס מ'האט אוועקגעלייגט פאר statues פון קעניגן, הרי אלו מותרות איז עס מותר, מ'האט אוועקגעשטעלט דארטן אזעלכע official stages דארטן די path ווי די קעניג גייט גיין, און מ'האט דארטן בשעת די קעניג איז אדורכגעגאנגען אוועקגעשטעלט דארטן עבודה זרות לכבודו, מ'האט זיך געבוקט דערצו, אבער עס איז נאר א משמש א temporary עבודה זרה ממילא איז ווערט עס נישט אסור. פארוואס? מפני שמעמידין אותה בשעה שהמלכים עוברים, it's ממש only temporary, דאס גייט נישט זיין proof אז ס'איז א permanent זאך ממילא איז עס מותר. אמר רבי ירמי' בר אבא אמר רב, די famous מגדל בית נמרוד, וואס איז דאס? דאס איז די די דור הפלגה, מ'האט געבויט דארטן די גרויסע טורעם מורד צו זיין די אייבערשטער, ס'ווערט אנגערופן אויף נמרוד'ס נאמען ווייל ער איז דאמאלס געווען דער קעניג. איז די הלכה הרי כעבודת כוכבים שהניחוה עובדיה בשעת שלום ומותר, since מ'איז אוועקגעגאנגען, ס'איז אזוי ווי מ'האט עס איבערגעלאזט בשעת שלום און ממילא האבן זיי עס מבטל געווען איז עס מותר. און אף על גב דכי בדרינהו רחמנא כשעת מלחמה דמי, לאמיר געדענקען וואס איז דארטן געשען, מ'האט זיך געהארגעט איינער די צווייטע, מ'האט זיי צושפרייט אויף די גאנצע וועלט, ס'איז similar צו א מלחמה, מיט דעם אלעם איבעי למהדר הדר, they had the option to come back whenever they wanted, בדלא הדר, למעשה זענען זיי נישט צוריק געקומען, בטולי בטלי האבן זיי עס מבטל געווען ממילא איז עס מותר. געשטאנען אין די משנה, במיתאות של מלכים די stages פון די קעניגען, הרי אלו מותרות איז עס מותר. פרעגט די גמרא וכי מפני שמעמידין אותה בשעה שהמלכים עוברים ווייל מען שטעלט עס אוועק נאר ווען די קעניגען קומען איז עס מותרין למעשה מען שטעלט עס אוועק אלס א stage פון עבודה זרה לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן הכי קאמר אזוי האט ער געמיינט צו זאגן, מפני שמעמידין אותה בשעה שהמלכים עוברים, היות מען שטעלט עס אוועק ווען די קעניגן גייען אדורך, ומלכים מניחין דרך זו והולכים דרך אחרת, און די קעניגן אסאך מאל take a different route, אויב אזוי איז נישט considered ממש משמש עבודה זרה, ס'איז נישט זיכער אז ער גייט אדורכגיין, ממילא גייט עס נישט ווערן אסור, so אפילו ס'איז דארטן א קביעות'דיגע זאך, ס'איז נישט קלאר אז די קעניג גייט אדורכגיין דארטן, ממילא it's not a permanent עבודה זרה, גייט עס נישט ווערן אסור. אזוי האט מען געלערנט אויבן אין די משנה, דף מ ח עמוד א', אז אויב האט מען אראפגעלייגט דרך עבודה זרה, דרך עראי, אונטער א בוים, די second דו נעמסט עס אוועק, גייט אוועק די איסור, די rest פון די בוים וועט זיין מותר. כי אתא עולא, עולא איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, יתיב אבימתא פגימא איז ער געזעצן אן א stand וואס מ'האט אמאל גענוצט פאר עבודה זרה but ס'איז געווען צוזעצט אביסל, לשיטתם די גוים האבן נישט מבטל געווען די בימות איינמאל ס'איז געווארן צוקראצט און ממילא איז די איסור ווייטער געבליבן. אמר ליה רב יהודה לעולא האט רב יהודה געזאגט צו עולא והא רב ושמואל דאמרי תרוייהו אז בימות שנפגם אסור די איסור בלייבט ווייטער ווייל היות מ'נוצט עס נאך האט מען עס נישט מבטל געווען, ואפילו למאן דאמר אין עובדים לשברים אז די גוים דינען נישט קיין צובראכענע געטשקעס, הני מילי עבודת כוכבים די געטשקע אליינס, דזילא ביה מילתא למיפלח לשברים ס'פאסט זיי נישט צו דינען א צובראכענע זאך ממילא זענען זיי עס מבטל. אבל האי די stage, לא איכפת ליה, זיי זענען נישט אזוי connected צו דעם אז ס'זאל זיי באדערן און ממילא בלייבט דער איסור ווייטער אפילו ס'איז אביסל chipped. אמר ליה האט האט עולא געזאגט מאן יהיב לן מעפרא דרב ושמואל ומלינן עינא. לאמיר דיר זאגן איין זאך, I love רב און שמואל, ווען דו ברענגסט מיך אפילו שטויב פון זיי וואלט איך עס געלייגט אויף מיינע אויגן, איך האב זיי אזוי שטארק ליב, it's not out of lack of respect. אבער הא רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו, רבי יוחנן און ריש לקיש האבן ביידע געזאגט, בימות שנפגם מותר אז א בימות וואס מען האט געטשיפט איז מותר בהנאה, ואפילו למאן דאמר עוברים לשברים אז די גוים דינען פאר די שברים, הני מילי עבודת כוכבים די געטשקע אליינס, דכיון דפלחי זילא ביה מילתא לבטולי, ווילן זיי עס נישט מבטל זיין איינמאל זיי האבן געדינט עבודה זרה, אבל הני די stages, שקלי להאי ומייתי בימות אחרינא, if it doesn't work it's broken זאלן זיי ברענגען א צווייטע, ממילא א בימות וואס איז נפגם געווארן איז מותר, in other words, ס'דא א סברה צו זאגן א געטשקע אליינס האט. האסט עס די גוי האט עס געדינט, אפילו עס איז געווארן גע chip ט, גייט עס נישט ארויסווארפן right away, ער איז emotionally attached אזוי ווי צו זיין הינטל איז ער attached צו זיין געטשקע, דער בימות איז no emotional connection, so אויב ס'איז chipped עט ער ברענגען א צווייטע, און ממילא once it's chipped איז עס מותר, ס'איז נישט אסור בהנאה. תניא כוותיה דרבי יוחנן וריש לקיש אף בימות שנפגם מותר. א בימות וואס מ'האט געווארן גע chip ט איז מותר, און מזבח וואס מ'האט מקריב געווען פאר עבודה זרה שנפגם אסור עד שינתץ רובו, ביז מ'העט עס צוברעכן אינגאנצן, מ'העט צוברעכן רוב דערפון. די ברייתא וויל זאגן אז א בימות וואס איז נפגם געווארן איז מותר, א מזבח דארף זיין ממש רוב. פרעגט די גמרא היכי דמי בימות, היכי דמי מזבח? אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יוחנן, בימות מיינט די definition פון א בימות איז אבן אחת פון איין שטיין, מזבח מיינט אבנים הרבה פון אסאך. ווי זעהן מיר אז א מזבח איז געמאכט פון אסאך שטיינער, און א מזבח וואס מ'האט גענוצט פאר עבודה זרה ווערט נישט מותר ביז מ'גייט עס צוברעכן, אמר חזקיה מאי קרא ווי זעהט מען דאס אין פסוק? די פסוק זאגט אין ישעיה בשימו כל אבני מזבח כאבני גיר מנופצות, אויסגעשפרייט, לא יקימו אשרים וחמנים וועגן זיי גייען מער נישט אוועקשטעלן קיין אשרים בוימען און חמנים איז געטשקעס פון די צורה פון די זון. so די פסוק זאגט דארטן די עבירה פון די אידן גייט ווערן מכופר דורך דעם וואס מען גייט אויסשפרייטן די שטיינער מען גייט עס צוברעקלען across מען נעמט די עבודה זרה מען גייט מער נישט דינען צו די אשרות און צו די צלמים פון די זון. so די ערשטע חלק אז מזבח איז געמאכט פון אסאך שטיינער שטייט אפען אין פסוק. יעצט די צווייטע חלק. אי איכא כגון והעיר מנופצות, אויב ס'וועט זיין אויסגעשפרייט דאמאלס לא יקימו אשרים וחמנים גייט מען מער נישט מקריב זיין קיין קרבנות פאר אשרות פאר די געטשקעס, און ממילא in other words ס'גייט ווערן בטל, ואי לאו, אויב מ'גייט נישט צושפרייטן די שטיינער יקימו גייט מען נאך צוריק קומען זיי גייען יעצט טאקע נישט דינען אבער קען זיין אביסל שפעטער גייען זיי צוריק קומען ממילא גייט דער איסור ווייטער בלייבן ס'וועט נישט ווערן בטל. אבער מ'זעט אז מ'שטעלט אוועק א בימות פאר עבודה זרה דער קעניג איז אדורכגעגאנגען האט מען אוועקגעשטעלט א stand. אין מאנטשעסטער אין די twenties, אין די כ' יארן, נישט די twenties, די כ' יארן, אין די sixties I guess, איז געווען דארט א איד וואס האט געלערנט דארטן אויף די צייט, איז געווען א אלטער רוסישע איד, געהייסן רב דובאוו שרייבט ער, וואס פלעגט אנקומען יעדן טאג צו שחרית at least, ער איז שוין געשטאנען מיט די טלית און תפילין א שעה, at least א שעה פריער. האט מען אמאל געפרעגט וואס איז דאס, האט ער געזאגט אז ער איז נאך געווען אין רוסלאנד בשעת ניקאליי איז געווען אין קאנטראל, דער צאר, דער צאר פון רוסלאנד, און ער געדענקט אז ער איז אמאל אדורכגעפארן דעם דערפל, און. א חודש פריער האט מען שוין אנגעהויבן מיט הכנות מיט flags און statues, און די טאג וואס ס'איז אנגעקומען איז יעדער איינער שוין געשטאנען אזוי ביי די שטריק ביי די lines א שעה פריער, ס'איז דאך געווארן היימיש מיט אידישקייט שפעטער, אבער פאר די צאר ניקאליי פאר איין מאל דארף מען זיך שטעלן א שעה איז זיכער פאר להבדיל בין אלף אלף הבדלות פארן אייבערשטן דארף מען קומען כאטשיג א שעה פריער, געמאכט אזא חשבון הנפש אזוי פלעגט ער טון. so אין די פרשה שטייט והיה עקב תשמעון, זאגט רשי אלו המצוות שאדם דש בעקביו, און די צדיקים זאגן דאס איז פון די זאכן וואס אנהייב זעט עס אויס ממש ווי קלייניקייטן like big deal, און ממילא by default איז מען מזלזל מיט דעם, אבער באמת איז דברים מחשיבים עד מאוד, דברים האנו מרומו של עולם, אין די big picture האט it takes up a lot of space. למשל, אנקומען צום דאווענען פרי, איך יעדע איך רעד נישט וועגן צוגייטן א שעה פריער, אבער יעדע איינער אביסעלע מער ווי יעצט, וועט מען זייער שנעל זען א גרויסע חילוק אין דאווענען, קומען צום שיעור אין צייט, זיין אפילו אפאר מינוט פריער, on that note, זאל די אייבערשטער העלפן ס'זאל מקוים ווערן דיין חלום, מ'זאל זיין אין צייט און זיין פרי, have a wonderful evening and thank you for listening.